Tutan cu nu phunhnih kong kan van chim lai. Pehtlaihnak relationship kan timi biafang ahhin nu loin hi vawlei ah a tlamtling kho lo. Nu le pa cu hmunkhat ah umṭi kha a hau hrimmi a si. Cu lakah chiatnak le hlawhtlinnak in pasal le kha an nunnak a thleng khotu nu phunhnih hi vawlei ah an um. An thlen hna ning lam bal ai dang. Nupi le cu innchungkhar tuntuk khuasaknak le pasal le fale kha dawtnak he a humzualtu an si. Cu lakah a pakhatnak nu cu a pasal nih ai tinhmi chunmang kha ṭha tein a hmuhpiak khawh i ai tinhmi cungah bawmtu si kho dingin ai zuam zungzal. Ralṭhatnak he thazaang a pek. Thil fate thawk in a lamkip ummi lam paoh in bawmh dingin zuam duhnak lungthin a ngei. Chunmang dream a ngeimi pasal nih cun hmuh khawhnak vision a ngeimi nu kha a herh. Cu bantuk khuacuanh khawhnak le bawmh duhnak thinlung a ngeimi nih reality a tak in an pasal or an partner an nunnak kha an thlen tawn hna. Cu bantuk nu nih cun a pasal asiloah a darling he an hmailei lam ral doh ṭi awkah a thinlung ai ready peng. Nu tam deuh cu a hlawhtling cangmi successful people khi an i thim deuh tawn. Hmanhsehlaw a ṭhawngmi nu nupi ṭha Nu ṭha, nusal nih cun a pasal he harnak tuarpi dingin pumkhat sinak a sullam kha fiang tein a hmuh khawh. Nu a phunhnihnak. Nu pakhat deuh cu amah ca lawngah ai ruatmi a si. A cheu nu ve cu thil buaibainak fak deuh in chungkhar ah a tlun tikah a langmi nu zong an um. Cu bantuk amah ca lawng a ruatmi nu nih cun a pasal support dingah a el tawn. Chungkhar ṭha tein zohkhenhnak in a dang thil pakhatkhat ah a focus deuh tawn. Zeimaw caan ahcun ka nupi nih a ka daw ti rua lo tiin na ruah caan zong a um kho. Cu bantuk case dirhmun ahcun a ruang tampi ruangah na nupi nih na bia an ngaih duh lonak ti bantuk tete hmelchunhnak a lang lai. Siloah na nupi sinin na caah affection sui sawng hmuh duhnung tein nunnak a um lai lo. Cu bantuk nih pasal le an bo ah an nunnak thazaang a derter tawn. Chunmang ṭhaṭha an ngei ko zongah an hlawhtlinpi kho hna lo. Hngalh dingmi cu zei bantuk nu paoh nih mipa a tangka a hmanpiak khawh, a motor ai cit khawh, dawr ah zei bantuk menu paoh an order khawh. Hmanhsehlaw nupi ṭha tak nih cun a pasal nih ai tinhmi goal a phak khawh nakhnga a bawmh i harnak a ton caan zongah hmai ah a nampi. Cu bantuk nu he nai ton ahcun vawleicung ah hngar ding a um ti lo. Sui le ngun chaw le va rumnak nakin a sunglawi deuh. Nunnuam tein khuasak hi vawleicung chawva he tahchunh awk a tlak lo. Hmanhsehlaw nupi ṭhalo nih cun chawva hi nun duhdim te i nunnak timi nakin vawleicung ah lawmhnak sang bik ah an ruah tawn.